Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya zati bái boin ól? Hóbor olla entezar goródde bái boin ól. Gom asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja onorár muúntun házir óiyi fura duniyair mazé dhaháñti keéne barí zargói de yían onoráre buzái diyum. Cina loiyóre de Iran loiyóre razi robbot, ítara ekzon loi ekzon modot sodot goríbolla wada hát goijjé. Cinaye zeddúr modot gorá forer héddúr Iranoré gorér, Irane zedún tel diya forer hín Cinaré der. Yáni tel loiyóre de hátiyar loi besa kina, fuón fuón. Ek zaáñs tel dibou, ek zaáñs hátiyar dibou Cinaye. Endilla ariya. Tóile to ek zá Cinaye Iranoré der. Gelde haillar hóborot mazé aiyédde Cinattún dase ekkán dhoóñr bera zaáñs. Becá bicí sásaman ókkol bóri fare de héndilla zaáñsot, fanír zaáñsot mazé hátiyar ókkol bóriyóre Iranot aiyédde héçe intarnecenal doriyar mazé Amerikaye yían dóri félaiyé. Dóri baade hátiyar zedún faiyé, édunóre beggúnoré dola gorí bom fúçaiyóre hótom gorí, háli cíppán Iranot foóñsai diyé. Irane hoódde Amerikaye tóile dhaháñti yó gorér néki doriyar mazé, supar pawar ekkán decé dhaháñtor leésot uçér néki? Tóile aññí ki gorí fari sai en hoi. Odé odé intarnecenal doriyattún Irane ekkán dóri loi aiccé. Háli yían sásamanor zaáñs. Tóile ehón doriyat mazé dhaháñti cúru. Zar muúntu ziyán foré yían dóri felon. Tóile fura duniyairé kanun salade Amerika. E kanunor mazé asé dé intarnecenal doriyat mazé uiththé. E doriya yíanottún honóikkaye honóikkar zaáñsoré dóri nuksan gorí nofaríbou. Tóile Amerikaye gorí deháiye, Irane hoódde thík asé, aññí dóri, aññí hoi dóijje. Yar baade zai Benezuelattún ekkán tel bóriyóre zaáñs Kiuba zar. Telor zaáñs. Tóile Amerikaye ódde Benezuelar telor dase zaáñs yíanoré Amerikaye dóriyóre kobza gorí félaiyé. Kiuba zaito nohóde. Tóile iín óilde ki? Dhaháñti. Bodmaci. Añáttun gat bol asé. Zaré mone hoó taré dóijjum, zaré mone hoó taré aññí háiyum. Zeén néki uggúa hotá mesal hoitám sailé, uggúa manúic bolrote bicí dhoóñr, ar lambáiyo. Íte sailé dase manúicoré dase ené háte dóri musoran madiyó dase engorí musoilleyó báñgi zaibói. Héndilla pawar tattún, héndilla bol cókti tattún asé. Yáni ítar muúntun ar manúic zaa noforibó éçe. Ósse rifúzir kemor mazé héndilla uggúa bolola, cóktiola manúic gólai dedde tákile rifúzir kemor manúic beggún uri mari felaibó. Kiyá? Ítattú bol asé dé tolla, ítar honikka rukóiyo nái. Yá, yó héndilla báiyain. Amerikaye dhaháñti cúru gorí diyé. Aijja zaáñbou. Lebenanor hókumotoré Israile hoódde hondilla, tui de asé tor decór mazé Hezbollah gurufór mujahéd ziín asé, ínoré ki tui ki dóngco gorí faribí náki nofaribí? 3 macór thaim dil, 3 mac hótom óibar ottór Aijjó foijjonto kiyólla tui de asé Hasbullah gurufore hótom gorí nofarór? Tui gorí nofarór hoilé añáre hoói de aññí fottí din mari mari hótom goijjúm. En hoói de fottí din mari mari Lebanonor hókumot, Lebanonor mazé mari, bom mari mari. Lebanonor aam manúic, Lebanonor hókumotor fóuj ókkol, héndilla de asé Hasbullah gurufor fóuj ókkol, mujahéd ókkol, fottí din marer, fottí din. Te héndilla maramari Israile maille montor Lebanonor hókumote hoóde, "Ói Hasbullah, tuáñra de asé eén kiyá gorór? Tuáñra hátiyar félai do na," en hoói statement ekkán neelai di. Tuáñra surrender ói zogói en hoói. Montor Israile fottí din mari mari de asé musolmanoré hótom gorér. Yián Israilor bodmaici. Gazat mazé Israile edde Hamas loi lorai bon goríbolla hoói hodún sairgán fañsgán sóuan dece foijjonto miliyóre Amerika só mili zimmadari loi lorai bon gorónor baade lagatar fottí din de asé hámela gorér, bumbari gorér uottí. Baade fóuj ókkole zaré mone hoó taré dórer, zaré maitto mone hoó taré marer, fottí din 20, 30 zon, 40 zon héndilla héndilla manúic ókkol mari félar. Gelde háilla de asé Hamasor uggúa zimmadar, kamandar eri. Héndilla uggúa kamandaroré mari félaiyé. Fottí din aam manúic marelle marer, kamandar ó morer. Ar de asé héndilla aam manúic ókkol hospetalot zar aiyér, héndilla maincóre marer. Ar biyaram óiye otóba noóile zohóm óiye de héndilla manúic hospetalot zadde óile ítararé marer, zaito noder. Nozaiyé tuáñra moille durot mori.